पहले तो सर, मैं अपना ये इंट्रोडक्शन मैं अच्छे से देना चाहूँगा। मेरा नाम न्याकिन बसार है, farmer society of लपारादा का प्रेसिडेंट और अभी जिसे आप जिक्र किया है, FPC, farmer producer company limited, जो है लपारादा agro farmer producer company limited के मैं CEO हूँ। और मेरा प्रोफेशन, हम किसान ही से बिलोंग करता है। आपका प्रोग्रेसिव फार्मर ऑफ अरुणाचल प्रदेश का अवार्ड आपको जब agriculture, agri and allied sector का जब advisor to minister agri and allied sector में जब बैठा था, अभी तो मिनिस्टर हो गया, कैबिनेट मिनिस्टर आपका डी गैब्रियल वांगसू सर ने हमको फर्स्ट ये किया था। 2019 में हमारा best innovative farmer of North East हमको मिला था और 2023 में government of India और president of India से most progressive farmer of Arunachal Pradesh Delhi में 26 जनवरी में हमको ऑनर किया गया था। और ये फार्मिंग का जो सर, हमारा लपारादा का जो related, ground related जो फार्मिंग का बारे में मैं थोड़ा बोलना चाहूँगा। लपारादा तो पहला तो बहुत पोटेंशियल है फार्मिंग सेक्टर में। आज जो जिस तरह से आप लोग प्रोग्राम यहाँ रखा है किसान मोर्चा को लेके, सभी का मिशन एक है। अभी देखिए, तिरबिन फार्मर एसोसिएशन हो, उसका भी मिशन एक, लपारादा फार्मर सोसाइटी हो, वो भी मिशन एक, मेरा DHO साहब बैठा है, DO साहब है, सबका मिशन एक और किसान मोर्चा का मिशन एक ही है। अभी जिस मिशन को हम लोग एकजुट करके जो आज आप प्रोग्राम बनाया है, ये बहुत ही बड़ा एक अच्छा एक सोच, प्रोग्राम लाया है बोल के हम देख रहा हूँ। इसको एक दूसरे को अच्छा से मिलके एकजुट होके हम लोग का मिशन क्या है कि फार्मिंग सेक्टर को आगे लेके जाना। और ये अभी जैसे बहुत सारा अभी स्कीम जैसे चला रहा है, अभी आत्मनिर्भर किसान, आत्मनिर्भर किसान ही अगर करेगा तो आत्मनिर्भर है ही है। इसके रिलेटेड में काफ़ी गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर में काफ़ी लोन और ये आपका सब्सिडाइज लोन, ये सब बात देता है। लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम है कि इसका बावजूद भी सक्सेस क्यों नहीं हो रहा है? पहला तो बात यह है कि आदमी लेके तो कोई करता नहीं है, सिर्फ सब्सिडी का पीछे है। लोन को अभी एक समय ऐसा भी आएगा, आप बैंक से बहुत ही आप लोग को तकलीफ मिलने वाला है। सब सब्सिडी का पीछे, किसान प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। मैं तो हमेशा कहता हूँ, जो कुछ भी करता है, और मेरा पहला तो देखिए, अभी जिस तरह से अभी BJP government जिस तरह से अभी काम चल रहा है, डायरेक्ट किसान और ऑफिसर का साथ डायरेक्ट जुड़ के जो जो करता है, उसी को बेनिफिट मिलाने के लिए और दिलाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। पहला क्या करता था? Politicalise, beneficiary selection में पॉलिटिकलाइज, जो करता है उसको मिलता नहीं है, जो नहीं करता है उसको तो दो तीन पावर टिलर घर का नीचे, काम भी नहीं है। वर्मी कंपोस्ट बेच देता है तो ये दागने के लिए काम, बाइक दागने के लिए रख देता है। ग्रीन हाउस देता है तो लकड़ी रखने के लिए काम में लगा देता है। ये मिशन नहीं है। हम लोग का मिशन है कि जो आदमी किसान है उसी को बेनिफिट मिलना चाहिए, ना कि पॉलिटिकल सिफारिश से, नहीं करने से भी हम ये है वो है उसको देना चाहिए। ऐसा होने से क्या हो जाता है, हम लोग का प्रैक्टिकल कभी नहीं होगा। गवर्नमेंट का जो फंडिंग है वो चीज़ जो है वेस्टेज हो जाएगा, प्रैक्टिकल नहीं होगा। और मेरा अभी सर लोग जो आया है उसको भी थोड़ा सा हम वही हम ये करना चाहेंगे। सीखने से आप लोग मेरा ख्याल से जितना HODs है, किसान रिलेटेड जितना भी HODs है, डिपार्टमेंट है, इन लोग को ज़्यादा प्रोविजन देना चाहिए बेनिफिशियरी सिलेक्शन में, क्योंकि उन लोग जानता है कौन किसान करता है। और हम लोग जो जड़ में जो काम करता है, जो किसान में जो हम लोग ये करता है, इसमें जो है हम लोग मालूम होते कौन कौन किसान कर रहे हैं। करता तो देखने में पेपर में तो 100 भी किसान है, करने वाला सिर्फ इसमें से सिर्फ 10% होता है। वही 10% का, 100 का जगह में 10% का अगर इनकरेज किया जाने से तो किसान, इतना किसान भी नहीं चाहिए, थोड़ा सा किसान में ही हम लोग को बहुत कुछ मिल सकता है। इसलिए जो करता है उसी को प्रिविलेज देना चाहिए। और आप लोग जितना भी पॉलिटिकल लीडर है या किसान मोर्चा और जितना भी पंचायत लीडर है, इन लोग से हम ये अनुरोध करना चाहेगा, जो किसानी है उसको जो करता है उसी को आप लोग बेनिफिशियरी सिलेक्शन में आप लोग सिलेक्शन करना चाहिए, तब जाके दिखाई देगा। अभी हमारा लेपारादा का तो पोटेंशियल सर इस बार, लेकिन हम लोग ये मिशन है, आप लोग को मैं बताना चाहूँगा, लेपारादा अभी हम लोग जिस तरह से हम लोग काम कर रहे हैं, Agriculture department का थ्रू से इस बार MOBCD हम लोग का इम्प्लीमेंट किया, 262 बेनिफिशियरी को हम लोग इस बार जिंजर कल्टीवेशन करने दे रहे हैं। इसका बहुत ही अच्छा परिणाम हुआ, जिसका प्रोडक्ट जो है बायर्स भी बहुत है, खरीदने वाला भी। अभी जितना बायर्स आता है हल्लेपारादा में, जिंजर कल्टीवेशन हो रहा है, बहुत बायर्स आता है, लेकिन उन लोग कैसे डिमांड करता है? 50 टन, 10 टन, 20 टन। हमारा ऐसा प्रोडक्शन तो है नहीं है। हम लोग का MOBCD जो इस बार जिंजर प्रोडक्शन है, उसका थ्रू से मेरा SHG लोग, मेरा महिला लोग बैठा हुआ है, आप लोग भी थोड़ा सा मार्केटिंग करने का उसका थोड़ा सा ऑप्शन मिला है। MOBCD का जो जिंजर्स है, अभी हम लोग खुद MOBCD उसको रिसाइकलिंग करेगा, उनका ढूंढता है तो SHG पूरा ले गया बोलते हैं जिंजर को। चलो ठीक है, कोई भी मार्केटिंग करेगा तो अच्छा ही तो है, कुछ तो मिल रहा है, आप लोगों को भी कुछ काम करने का मौका मिल रहा है और आप लोग का दिया वाला किसान को भी थोड़ा बेनिफिट तो मिल रहा है। अभी नेक्स्ट फेज हम लोग कोशिश कर रहे हैं, वो मेरा DO sir लोग हम लोग कोलेबरेट होके और हमारा APC उसको टेक अप कर रहा है, तो हम लोग उसको मिल के हम लोग ये कर रहे हैं। अभी यहाँ एक तो ये प्रॉब्लम ये है, लेपारादा में ऑर्गेनिक एनकरेज करने के लिए कोशिश करता है, लेकिन ऑर्गेनिक किस ढंग से करेगा, इसका प्रैक्टिकल नहीं है। इसलिए हम लोग का MOBCD तो कल परसों हम 260 बेनिफिशियरी हम लोग vermi compost bed बांटा, लेकिन इसमें ये भी कह के जो अगर नहीं करता है, वो लेना भी नहीं चाहिए। जो करेगा वही लेके बनाइए। एक बार अगर ये देखिए, अगर ये इसमें, इसको अगर ऐसे ही लगाने से होगा नहीं। मुर्गी भी आप पालेगा, उसके लिए दाना चाहिए, सूअर पालेगा, दाना चाहिए। ये जो अभी मोटर जो लगा के रखा है, इसको भी तो दाना चाहिए, पानी, दाना चाहिए। ये दाना कहाँ से बनेगा? अभी ईजीएस्ट मेथड है कि आपका DAP, urea, chemical use करो, वो भी एक दाना है, लेकिन वो ऑर्गेनिक है, शरीर के लिए हानिकारक है। हम लोग क्या कर रहे हैं कि ऑर्गेनिकली हम लोग एनकरेज करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो इसलिए हम लोग vermi compost bed हम लोग बांट के हम लोग जो भी लिया है, लिया वाला यहाँ बैठा भी होगा, आप लोग जैसे भी लगाना है, लगा के वही vermi compost bed को ये करना है। और हमारा सबसे एक सभी का है, सब अरुणाचल का एक तो सबसे बड़ा चैलेंज है सर, क्या है? हर एक, अब असम में देखिए, कहीं भी देखिए, वहाँ गाय, गोरू, ये बकरी, ये सबको बांधता है। लेकिन मेरा अरुणाचल में अलग है, यहाँ खेती को बांधना पड़ता है, फेंसिंग लगाना पड़ता है। सबसे इतना सुंदर से ये देखिए, इतना सुंदर से अगर मोटर कर रहा होता है, आज रात को अगर एक मिथुन निकल गया तो फार्मर का तुम एकदम क्या वाला एक बार में डिस्करेज कर देते हैं। सबसे चैलेंजेस तो सर, आप लोग अभी जैसे मेरा किसान मोर्चा का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ने जो बोला है, सुन के दिल खुश हुआ। फेंसिंग का रिलेटेड में कुछ काम करने के लिए जो अभी बोला है, मेरा बेटा को भी, मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट को भी मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो आपने जो अभी जो बात किया है, उसको जरूर हम लोग का इम्प्लीमेंट कर दीजिए, ताकि हम लोग का किसान सबसे चैलेंजेस हम लोग का गाय मिथुन लगाता है एकदम। ये लेपारादा में सब कुछ होता है। आप लोग बोला, यहाँ ओपन फील्ड में टमाटो नहीं होता है। मेरा फार्म में अभी जाके देखिए, यहाँ 2 महीना, 3 महीना तक टमाटो हम यहाँ खिलाएगा, वो भी ऑर्गेनिक। इतना अच्छा से यहाँ मुर्गी होता है। अभी सर, हम लोग का यहाँ एक मिशन है, हम लोग जहाँ हम लोग लेपारादा का हम लोग पोटेंशियल में जो काम करने के लिए ये कोशिश कर रहे हैं। पहला तो हम लोग क्रॉप रोटेशन का ये जैसे ये अभी जो फील्ड है, इसको हम लोग पूरा पैडी कल्टीवेशन करते हैं। Just after harvest of paddy, उसमें हम लोग रिसाइकलिंग के लिए हम लोग पूरा सरसों लगाने के लिए हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं। इस बार लगाया था, लेकिन लेपारादा में एक रिकॉर्ड हो गया कि ऐसा रिकॉर्ड कभी नहीं हुआ। यहाँ सितंबर से अभी तक खाली एक बारिश हुआ है, 6 महीने का बाद। जितना सरसों लगाया था, 30 कुंटल सरसों, 30 कुंटल मैं कहता हूँ, 30 कुंटल सरसों दिनेश सर का मदद से, नोमी OS का ये हिसाब से पूरा फार्मर लोग भी बहुत इनकरेज हुआ। पास में हर एक गोरी बस्ती में जाके हमने मीटिंग कराया, निगम बस्ती में हर एक जगह मीटिंग कराया, तो सब बेचारा खेती बांध बांध के पूरा सरसों लगाया था सर, लेकिन 5 महीना लगातार बारिश नहीं हुआ तो मेरा सरसों पूरा खत्म हो गया। हम लोग का मिशन ये था कि इस बार सरसों अगर हम लोग को बारिश मिलता तो वो सरसों को हम लोग हार्वेस्ट करके ऑर्गेनिक MOL Leparada का प्रोडक्ट हम लोग खिलाने का इच्छा था। उसको एक्सट्रैक्ट एक तो मशीन हम लोग का प्लान था, लेके ऑर्गेनिक मिता ते किलने के ऑफिसर का तो पूरा दाम बे, anyi दाम रुरुकु, हो ऑर्गेनिक है तो anyi दाम बे चिन फार्मर का तो मुर्को पादु प्लान कान में ना, थोड़ा मिशन फेल हो गया। लेकिन हम लोग का तो किसी का उधार में तो नहीं, ऐसा होने से तो नीचे में तो आत्महत्या भी करता है किसान लोग, कोई कोई लोन में डूबा हुआ होता है, ये सब नौबत आते हैं, लेकिन हम लोग का तो ऐसे तो नहीं है। लेकिन किसान लोग को मैं, मेरा किसान दोस्त लोग को मैं ये कहता हूँ, डिस्करेज नहीं होना है। हर साल ऐसा नहीं होगा, नेक्स्ट साल फिर शुरू करके देखेगा। इस बार और हम लोग का सर ये है, ये एक तो हम लोग का मिशन है कि organic M oil निकालने का एक मिशन है। दूसरा जो है हमारा क्या है कि अभी हम लोग हाई यील्ड में जिंजर कल्टीवेशन कर रहे हैं, ताके पूरा रह दो। जिंजर जो है एक shadow prone crop है, जिसको थोड़ा छाया चाहिए। तो nune ndui take ren mani donyung gangano take rere, besi open kolo take re madu. एक हम लोग का ये है, उसमें double cropping. Double cropping hinyi take jiremu take lepa lepa lo. Take government jiman ka to jipura rit ka. Take murku apa gunne. पूरा take rin ka kaka to ka hinyi आप लोग सर ये इंस्ट्रक्शन दे के रखा। जो जो take इस बार हम लोग दिया है गवर्नमेंट तरफ से, तो आपको थोड़ा सा शुरुआत करने के लिए तो देगा। इस बार जो पाँच बैग निकला है, उसका दो बैग को आप बिक्री कीजिए, तीन बैग को आप रखना है लगाने के लिए। और जो 10 बैग निकला है, वो पाँच बैग रखना है, बढ़ाते जाना है। तो उसके लिए हम लोग फिर take के लिए हम लोग का ड्रायर, ये सब हम लोग का एक प्रपोजल में है, mission candy powder yo mola yo la देख सकते हैं, प्रपोजल का, लेकिन प्रोडक्शन में बेसी पे लग दो, तब जाके हम लोग एक सुंदर सा एक हम लोग का ये होगा। Take का बीच में हम लोग पूरा तब कल्टीवेशन होना है, lepa lepa lo। और दो पैदा, take rima jala chin no tepem to 100% par है। Tepem kuda yor kuda tepem nuna re, truck truck bene tepem yo mada, tepem ngun APC rekur re. Ngun APC rekur re, rekur gere me ngun plan kadu kuda, tepem ngun lag reko me nunu ge, ngun feed be convert re. Te ngun plan i kadu, lepara doge dure, iji वो अभी मेरा बागरा सर पे बैठा हुआ है, उसको अभी दिव्यो सर लोग को भी हम मालिश करना है, कुछ कुछ जगह है उसका, उन लोग को भी हम तो जो यूटिलाइज में नहीं है, उसको यूटिलाइज में लाने के लिए कोशिश। हम लोग को इन लोग का feed mixture plant है, किसी किसी कोई कोई है यहाँ जहाँ जिसमें यूजेस में अभी नहीं ला रहा है, उसको हम लोग थोड़ा सा किस ढंग से करना है, उसको धीरे धीरे इम्प्लीमेंट करना है। उसको feed mixture plant में, फीड में कन्वर्ट करके क्या करना है, हम लोग पोल्ट्री पालना है। Lepara में पोल्ट्री इतना अच्छा होता है, लेकिन सबसे चैलेंजेस क्या है कि जितना यहाँ पोल्ट्री दाना में सिलापत्थर से खर्चा करके जो दाना जो खाता है, वो जो है इनपुट पोरके पुगला कुछ उसको मुर्गी को बिक्री करने से भी इतना फायदा दिखाई नहीं देता है। क्यों? क्योंकि उसका दाना जो है हम लोग सिलापत्थर से परचेस करके खिलाता है, इतना कॉस्टली है। Beng pugla ko chin pukpa kuma, ek लगा डिस्करेज दो। अभी हम लोग क्या करेगा, वो मुर्गी को हम लोग उसको साइकिलिंग करके ये फीड में कन्वर्ट करेगा, फीड से आप मुर्गी पालेगा, सोर पालेगा, सस्ता में मिलेगा। ये भी एक बहुत ही हम लोग का लेपारादा के लिए फ्यूचर अच्छा होने वाला है, जिसमें मैं सर लोग को भी, HODs लोग बैठा हुआ है, इन लोग से भी हम रिक्वेस्ट करना चाहेगा कि ये सब चीज में कुछ कुछ ये में हम लोग को थोड़ा सा साथ देना है। फार्मर है, हम लोग का जितना भी फार्मर है सर, पोटेंशियल है और हम लोग का करने का पूरा ये है, लेकिन सही ढंग से इम्प्लीमेंट होना पड़ेगा, तब जाके हम लोग का लेपारादा फ्यूचर में भी एक अच्छा एक प्रोडक्शन सेंटर निकलेगा बोल के हम लोग का आशा है। ये 3-4 साल में, अभी तो हम लोग का मैक्सिमम सिलापत्थर से डिपेंड है, लेकिन हम लोग कोशिश ये है कि ये 3-4 साल अंदर में हम लोग जितना प्रोडक्ट है इंडिपेंडेंट हम लोग करेगा। और सबसे बड़ा बात है, मेरा ऑनरेबल मैडम तो आया नहीं है, जितना भी लीडर्स आता है, लीडर्स भाषण देता है, हम बिल्डिंग बनाएगा, ये करेगा, वो ब्रिज बनाएगा, लेकिन मैडम को हम देखा है, जब भी कहीं भी होने से भी वो फार्मिंग सेक्टर को एनकरेज करने के लिए हमेशा एक टॉपिक लेके आता है, ऑर्गेनिक फार्मिंग को। ये बहुत ही अच्छा, हम लोग के लिए अच्छा है। लीडर 5 साल के लिए आता है, 10 साल के लिए आता है, वो टेन्योर में अगर अच्छा काम कर्म करके जाएगा तो वो फ्यूचर बना के जाता है किसी किसी का लाइफ। ये अब जब लीडर हम लोग ऐसा साथ देते समय हम लोग भी काम करना पड़ेगा। कल को आप जितना करना चाहें, इससे लीडर अगर साथ नहीं देता है तो, नहीं देगा तो ये भी तो मुश्किल हो जाता है बाद में। देने वाला होते समय ऑफिसर्स में भी वही है, कोई ऑफिसर दिल से साफ करेगा, कोई अपना सिर्फ, अपना क्या, ये तो पेमेंट तो मिलेगा ही, दिल से काम नहीं करने वाला था। अभी मेरा, हम लोग इतना लकी है, ngi ke Leparada ही HODs गद्द है, पूरा devoted ngi farming sector में आगे बढ़ाने के लिए इतना ही है। हम लोग एक दूसरे का एकदम, अभी फार्मर लोग हम लोग बहुत ये है। और मार्केटिंग के लिए तो आप पूछे ही मत, SHG लोग तो है ही है, कहीं वो होने से वो ये भी ठीक है। और इन लोग तो, और फार्मिंग सेक्टर में हम देखा है कि लड़का लोग बहुत कम एक्टिव है, औरत ज़्यादा। देखिए, हम किसान हैं, हम फार्मर हैं। आज का दिन तक जो हम गाड़ी घोड़ा पकड़ रहा है, जो घर बनाया है, अभी मेरा वेस्ट कामेंग में मेरा सारा ये 8 हेक्टेयर मेरा एप्पल गार्डन है, वहाँ जितना है वहाँ का प्रोडक्शन, अभी प्रोडक्शन एक बार निकालने के बाद तो क्या है, महीना में, एक साल में तो तीन चार बार सिर्फ मेंटेनेंस कर दो, साल भर तो अपना आप से वो तो फ्रूटिंग होते जाएगा। Untra gali mong ela तो no, आप जितो में जीबे तो। Ngunu farming sector em chalu rely in la juga hai, main तरफ थोड़ा लंबा चौड़ा ला, थोड़ा सा लंबा हो गया। लेकिन आप लोग होते समय आप लोग का ये प्लेटफॉर्म जो दिया है, ये बहुत ही अच्छा है। और हम तो यही बोलना चाहेगा कि पहला आप लोग जो भी ये करता है, तो मेरा HODs जो farming related department है, इस beneficiary specially selection में उन लोग को थोड़ा सा ज़्यादा आप लोग अधिकार देने से ठीक है। ऐसा होने से क्या होगा? और इस बार का पंचायत इधर भी हम लोग का लेपारादा में बहुत ही अच्छा है, सो महिला लोग का सेलेक्ट हुआ है और ZP जितना भी है, वो ZPC भी जितना सब अच्छा ही है। इन लोग को भी हम जब भेजता है तो हम वही बोलता है कि जो करता है उसी को हम लोग प्रिविलेज पहले देना है बोल के हम लोग ये करते हैं। Ngeke Leparada hekto naru pilo farming em, agriculture em, fishery em, veterinary em pura tashla naru experience du. Oke ridu. Rilachin problem em hembe menji na menji deko platform kamadu. Ngun ngi jalachin training ek len leng waiten tola. Em training ngik experience em use deko platform chi pak madu. Farming rimum lachin. Oke ngike problem gonna ngun complete Assam em defend do. Fishery lo emrem ngike DFDO sir pura experience du. Sir pura level best em support du ngunem lachin. Emrin me ngike honorable madam nam request du. Ngike Leparada fish farming lo maja problem du. Alibe calculation rila analysis rikarem fish farming ek problem du. Problem me yombe ngike fingerlings em Assam bok padu. Ngike Leparada kama. Emrin me bokke ngun mortality rate besi namme ngun ke loss lo indo. Oke, akene problem ngike feed se ngoyem irgap omem le nye kana irgap kadula pe. Rilachin bok investment em yachi ikamado. Oke. Takachin madu ngom lachin ngo da experience do nam nang kama ngo ke pukri anyi go rilachin 30-40% experience ngo ka do pukri lokem. Emrin me ngun ke especially fingerlings em Assam bok defend do ek problem konna. Problem konna feed se dam du, donme, ngoi donme. Emrin me ngoi donme dam du. Em overall ngike fingerlings em Assam defend du. Oke, feed se dam du. Ek number 2 ngun ke maja drawback se ngike fishery ke success man me. Emrin me ngo alo ngike DFDO sir recommend la Assam bol ngo 12 days training go attend to fishery lo. Emrin me bolchi enne me ngun large scale be feed sem available la, kem rate lok available la, oke, ngike fingerlings sem komti be pabolo, large scale be naru rila do. Pukri me be mola do. Rilachin, em anyem ngun subida pamanam laga be, ngun pukri em kai be rilama. Oke, time lo harvest lama. Ngoye net lakchin, bem pukri em kalire mela che. Bem just pukte gula bol fingerlings lek sam time lo pak ma. E ngun ke problem be, pukri ke success man be. Oke, poultry higi, porke chin maja korcha do. Paida ma do, hisab, alip calculation rirem na. Porokik chin korcha besi ya do. Emrin me overall ngun ke feeding lo, feed lo, ngoye lachin, oke, porke lachin, feed lo, maja tough do, ngun ke farmer laga be, emrin me, ngike Honorable MLA, moinom lachin request do, ne subida labolo, fishery hi manjik help la, oke, veterinary em chi anyi help la, ribol aldu em la ngonom request do. Oke, ngun ke ake na khuda problem be. Main ngo ke je problem be hem main pe medu nam be. Ngun ke Atmanirbhar, sar ka de che pura nun nam Atmanirbhar menji ka. Atmanirbhar scheme hi project hi ke ngun ke farmer lega be subida ru na ko. Em allu be use rem, oke, time lo parem. Ngun ke Atmanirbhar ke problem be khuda. Hem ridu, office torof lo ke, yo pending kama do. Office e clear la file em tol board dula selection rila. Em pura ritrek la bank tol ngun problem duko. Problem e yombe bank e alibe em chem idea further step em nun farmer em rit ka em rirem Fund em release re, loan em sanction re emla. Bank ke jin guide ma dungun nem na. Ema ngo nyum mo farmer ek problem em face na albe kadu lape. Hok la chin na. Ema hilo la chin ek go karem alib detail em ijne time em chance em jira na ruem. Hek time pala mare. Hilo ngeke honorable dulik du, okay. Ngeke state secretary dulik du, okay. Ngeke Lephar ada ke in charge dulik du. Okay, HOD apie du du, nguruk dorkar yaruna. Emrin me nunem yadgo kano tili lachin, hek ne chance pa mare, hilo chance lo, alube men mem ijne lachin, aken aken time lal hok chat ka. Emrin me, moinom especially ngo request du Atmanirbhar Aba him. Him anyi go yom bere re bolo. Ngeke Lephar district hik nyum bere, Atmanirbhar em time lo pama pe delay duko. Ma kep district ka same overall all Arunachal re dunna bre em anyi go. Ngeke hilo ke BJP ke VIP anyam chi ngo merum chi allu betol jappa jit ba. Emrin me ek lega be ngo ngek ako me jap duna. Emrin me Atmanirbhar him time lo jila. Ngeke Umtra bagan lo lala, Kopak bagan go lala. Em la pe me poisa bem tora re duko. Tora tak lo, unga Kopak le de induko. Umtra le de indo. Hun ga chi, o ga chi lenam time ka du. Time lo rimarem pel duko. Emrin me naru e farmer e ain poisa em dorkar rudu. Farming e, farming rit ka amna cheng unga poisa ka marem lama du. Emrin me, especially ngo Atmanirbhar him, hilo ngo, as a general secretary be ngo place dang na. Yom na chin him time lo bank em na chin release do be emla request jiru la kam la ngo mendo la ngo kem japin na, thank you de. Ngok amin ne Nyomar Nyodu, ngo Chinyo dolu bokke, ngo ex ASM bachin redu, oke ngo farming sector em nge hobby gari be maju interest la, ngo nge hik naru department head ga de du, atu gon la ngok bagan anyi are numem kan lok chi kawe pe. Ngo especially agriculture ijang nulu mengge namem be isir ke anyi em holu rago palem be 6 moina godam amom ridu, amom ri ronyum re cabbage bagan rila hinyi chi ngo 7000 cabbage go plantation rito. 7000 anu rito. Em pung nem alo gonja chin alo. Enena Saturday market alo 9000 go patu de. Em arro ken lo 9000 go ek gari go ke chanam me. Em banda kobi em chi puk be. Naru e lan lok chi dur nana. Em ngo be agriculture lok bulu ke department gadek help lok area ne nok sprinkler irrigation molik nam is jin me maju hubida laku. Em sprinkler irrigation em DAO sir bulu. DAO gadde, ri gadde. ADO gadde bul jila ngo hinji maju hubida toba. Em ngo ke ngo eri em chin hige DFDO sir dudo. Ngo be isir kem pe ngo pe ke go akeng go be pukri be mogol lem ngo yem chin ola. Ok tayo lo pilaru tai lem pejap porok namem chi mola pejap em chin odu porok em chi odu pipem chi puk du i. Em ngo egem chin eri du na. Em sir buluk lo chin ngo request ila. Scheme ko eri jila ka em la ek chin ongoing lo dodu. Oke, horticulture lo chin kuda. Ngoke anyar bagan rim ango albe 17,400 go. Barbed wire ok cement post gero gale me nyot dolu taiwa. Kopa ke 5500 go le ligla. Eme kopa ke da arab dike we nginna ji dodu ko, yena ko, yona ko. Iji da 2-3 thousand yo anna dudu ko pe. Matlab neken lo ke nengu ne ke chadu ko tu i. Eme orange garden e chin, oke coffee plantation em chin ngo 1200 ko lalikat bai. Em hi ngo anyi chance em mempa nam chin ngo eri du na department head ga de du do, oke honorable madam du do mela. Ngun ne anyi go bul department he, matlab assistance em jiru du, oke further ek program karem chin, ngo chin ridnam me, ngo chin unemployed graduate, em ngo ngir nang gadde gem chin. Katal dolu nyi gadde chin. Emum be abro yame gadde, rema be hembe, bagan nokri dadi rema la chin, bagan rirem chin, abar bar nyen padana nyike. Em la med ke me la tugon na ngo. Ek lega chirid nai. Oke ngo ngi mente ba. Okche ekche ko profit ko pare me mala chi ngo hobby te be. Ngo iyem dana jirre majo hanti du. Porok pej pem dana jirre majo hanti du. Oke a kopi e suntra e chin du du hu chire chin 300 ko lelek la hu chire chin hemem kai du. Em hu ne buka dem kala ba ri re mu hanti mum donam la tu ko na ngo ek tai ba chirid nai. Em ri lelem me. Oke ngik livelihood chin jene tene be income sola soli la redu. Oke tel korcha yo chin aram be kop ke da weekly kop ke puk du rudu. Oke ijamen to porokem da apa porok bechi puk du pupem chin daily 10, 20 apem pupe pram nendu. Loni ko duram ek tray yo nenda do. Local porokem da doga mami la la du la du tu i. Em rula ngo chi maj interest donam le ek du ne officer ka dam ni ngo chance mem panam me. Nunuk trop lok, government trop lok, financial ba assistance jisa karem chin. Nun jidu ok jibe, jiru laka em la nyigu mem paho me la ok hilo ga higim program higim ne koju ngunu president Farmer Society Leparada president chin menge wa. Ngo chin maja alem me lem moma kakila chin narugam tapire mel duduna me higim ngo especially ngunu ke district president Kisan Morcha ga BJP Kisan Morcha ga district president ka organizer ka dem chin ngo maji be coordinator em chin maji koik dak na hem ngunnem naruem akeng go be hem be jappa himula oke nunu ke sar gad ke oke itan orchan gad ke advice em tapa mola rinmem nunnem chin maji thank you ang la ngok ak mo mentor tang, thank you. Ngo Tribin Tolo, Farmers President bere du. Ngo lekke lokke kala naru area visit la ren me, dolu progress ma, badu bagan ni mare kom ne, ebe do beta du male lan me ngun tolo, ye go Tribin Farmer Association go kuli ga lan me, ngom president be mula, ngom ijalo be mun lapang ma. No dobe pa lage, no mene ri la reng na mungun me go progress do la, ni ji lo, Tribin me progress du. Em sin anik arpai mum do ne. Oke, ngo abagon kan me, koju menge ba men, sar gadde, ngunu fencing lo maja ba toklip du farmers gadde. Em ngunu fencing em sin ngo merago umti go jila, ok murkom ne 8 kwel ai merago roll go lagre lan me, katata ram ne lagre lan me, fencing em rago la kunam me. Job em sin koli kun daga. Merago 170 go kopagam dari me, ek program mo lan me dotir ka ek bar go. Oke dui bar na me agam anyik apak latulan me, umtri em sim mobile lan me ya nam me. Ang jab so na don ni aku dan daga pura kotom jin me, ngun farmer se maja be ko, ma toklip di dua. Ek gad daga ngun loken yoken lo kotom jin me, ngun maja be duk duk ngunu business kamayo ma joke man me man ma ke kadu ei. Em ngok mente du ke farmer sa jeng gad dela sin na. Yem ne subsidy em lagre lan me ngunu, emum be pakta ma be. Mera be tar be laya kup lage. Kab kab me ya mala si ngok men me i. Tar ma ali be ri bolo ngunu farmers progress re. Abrin me ijaga de ngok mente du ka ku ngok last ako me. Ngun nem ne panchayat lo jigim ne yem ijaga NBY, okay, NKY yo ga jim ne scheme em ne tasing ko moru pa i. An me nunu panchayat leader ga dalasin, oke ngunu ga MLA madam mun lasin, oke ngunu ga SO department ga dalasin. Alle ba farmers en ka ra select galan me rum bolo ngunu ga district jige aise progressive report aa jayega ngunu ga farmers se ye. Ija nyaken ngunu ga jige nyaken basar sar, a kune me re nama kari tom la tom ma ngunu sin ija me ga lu ga ye la lan ija ngokta sin, kaija ba de momani no meglo la lan me mege ren me karen me ngok ke sin yaka go ija, ek, tomato ai. Appa egre tola dodu. Ekdom tem karen me majab santi du. Ekda me ok ngo program ne ngo nunu ga ye ngo ke DBO sar lo mun ngun scheme lama. Bibi program dor me ija program appe ne la ko ngo sin ngom demand ajam ma ngo WhatsApp lo leng me. Doyom sar no mera pupi dor ngo aji be ngo aji be de la demand la ok. Are ne mor pen jira la ngo ji tima do besi munem jil do du. La sin okta kaija ba de pamana. Are ne ngo ke armar lo ke doi sti je nen tu ji du ei. Ok ngo nge ke self management mein aa jata hai. Kab ga de contractor da adiem demand la ok madam lo ke pan ko da adiem la toral don ga de tobu la sin aloren madam lo si bur dima lo sire kusum ei. Ija ga de bangala. Ngun ku da ai ritpati do bere kune. A madam jini pan dima la sin ale madam ale brige ba ke mok ma ngun jiba ya labar labar la de ei. Ma baat ka baat bol raha hai. Abrin me ekle depend ma ba aiga self management laga ba aiga yelo self sufficient laga ba ngunu farmer sikke dorkar don ne. Ane ga da abu ga da. Ngunu agam main ngun jim na target yala jo ka ngunu ga development ngi ngi tini ga ngat ga ma len me. Ngunu jaga sar ga de men ngo talik le len me. Ajiri ma do ne ngunu selection yolo. Ngunu ga farmers sem sin ani go sem pamo be to ko farmers group sem ani go nunu ga ali ren lo magra len me jinga din anga ka nun select to ka bo ngunu tribune to ka ngunu o A to Z ta ngunu tribune ko sengam du. Ye re du de rima de o ke jini scheme la rima nem si report em jet lo bo ngo paper molik do re. Ari won nun RTI je bo lo mate bo sing nun direct witness la pa tu bolega. Ari me sar ga dem sing ngo SO department kain ga dem sing nun ye dolu lo ye ri do ta khare ngot alim menjire. Ngun area pura visit du, area survey mo rela, mo rilin da rela, nun scheme am sing ri baga. Jim jibol aldo, nang mo nyo, am mara rima de ne mamluk ne bole. Ai, memuram si ma to ka ngo jo mentor du, thank you. Ko juda ngom ato Farmer Society hok FPO lok President Women Wing lok se em la ngom address ge ba rila chin ngo chin yo ya rinang kama. Em ngo chin leke lok anye chi hakam kitchen garden em ngunu aga basam rini rina la rin me ngun chin ridu rila chin ngun large scale lo rikama i anye nyi ba aga basam ridu. Oke iji kak nam me ngunu ngun ga hemba ris ris la rin me ngunu yo chin idea kak ma rimum la ridu kak nam me dipat dipat lo chin akena akena maj ba alna scheme chin dok na nye i. Oke ngunu ame nyim gat da dolu lo kamem rila la chen ngun ekpak inspasam ngun nyilom nyilo gat dem tot la ngun dumem la depends la ngunuk munuk lo ren me bulu karbar em ridu kunna am la ngun aga rik nam mem nyumba rirat na i. Em na me ngo chin ngo bamak ke ngo kam ne Srimati Peggy Bam, ngo ex ASM bam tu. Oke ngok nyilo ga am ne Sri Marpe Bam, me chin farmer dolu lok nyiya. Emrin me ngola chin anye nyi na kitchen garden em anyi go rila oke ngok ke chin pukri chin kado i anyi na go ke kaiba ya ke embarima. Emrin me iji ngo chin ngok ija ngok achap gat ga men mem tan me ngok chin ngek chin problem em oke ngo ajen gat ga dolu ajen gat ga riknam rin ujo rin gat ga problem em kan me ngun ga sar gat da medam gat da me sar ngo ngek ka aga dalek ba mendak na i nun tu pra ngek nyet tete. Ngun ga problem ija menge ba ngun ga fencing em aja ba problem dak i. Emre ngek dolu andar lo chin iji ogo em katala kuchin, rikatala kuchin, akna akna rikatala kuchin, nyik hobo we doj duku. Amom lapin rom ho, ole ga be hoben complain rom chin alup tajma dak i. Main problem hig ridak ke, hobo hig maj be kotom jidak ke i. Emne lekelo ngunu aga bagan lok ke tumpurik lo yo yo emne o jom ritla rebe ija. Anyi go hek lele kun me ngun ga kobi yom rila yo yom rila anyas kem ngunu. Jese ngo iji ngo nge hek te agriculture tor chi ngo hek do link, agriculture mamja hek ma hogo. ICAR to jada tar ngok ke link ke kado, ngo farmer friend bere du. Emrin me leke loke ngo ngok ke farmer friend ke tolo renam isap gari bachi ngok dolu arnya mem chi ngo yat go te gat organize la ke farmer training go gok du du. Ngo ngunyu mi madu pura ajnem dolu ajnem chi ingala. Tem tok idea menam men tatka systematic ba yom yom bere rista tatka oka yogo bere benefit pa toko tatka amla ngo ajnem si inga do ngo bam dolu ahi no imma inga map dol magenam em deko kama i. Emrin me ngo engka nam me nge ke ajnem si ngo hek du. Tol charom seed sem ayama ba jidu munu seed sem jip kura. Seed jinam higem munna sirip poto go lal pem do. Dipat dipat lok seed sem chin issue nam higem ngek dolu anya machin. Alba rijgala munna poto lapa lat ba rila bolo aldo. Aken aken rila hiram mukan chin em rila mum chi amna kat ba lage ba amla interest rakum. Office chin ngunna modot sam chin kar kul pe ngun em rukma. Seed siom chin lap kul ngemum moduku munna katom sakak ma munna akaram chin katom sakak ma rille la ngun ga munna ngunuk interest jile ha chin yet na ke i. Emba ridak ke oka aken na ija ngun ga sar menge ba. Hilo maro ngunu alba rele rele kun ma. Ba Narendra Modi ga ngun ga women em pagnam lega ba ngun ga self help scheme go molen kun ma. Ija ngunu self help lo pura anya ma samil la rekunam ma. Anyi go scheme em chin tachen dakku ka i. Anyi anyi tachen doku emrin ma ngunu Atmanirbhar em chin. Hichin alnak dok na nyi emla, especially ngo nge ka PLF bam himi pop di PLF andar lo ngo. secretary be dun mena, emrin me, ngok SHG ake ngo chin Atmanirbhar em o bulu lo apply la, ngo che rika be, emrin me, ngun naga, jaga am chin albe spot em visit la rin me, agriculture department men ganda chin irrigation em molen jila, embe 2-3 sal go ngun embe chalai la rabe, isda irrigation ga hek risk ak ma ma, hinyi, ngun ga pra hek chin doin kum, nyido kumana ma yo wa chi ruk ma, ngun am aba aba seeds yo, motor yo, yo yo jin mam chi ngunu, higi ngun ga ija at chi menge ba, sersu am chi ngun am chi jito, emrin ma sersu chin ngelik kako, yo wa chin katom sa kak ma i. Oke, iji FPO gat ge MOBC hek lok, ngunu take chin scheme him ngun receive duna, him chin iji rikata duna i, hinyi, ngun ga self help group, AR self help group lo, lan me ngun ga 50 ton go am de nam la, mudu ada go nam 30 ton go hek ka am hek gok da, anyi la tar em la, aken aken men la hi, ok chin anyi ja go ngun ga market lo, ana baga da anyi komai la i, em chi rige ba, em chi ngo mem paji dang na, out lo, jinam laga ba i, taki em chi ngun ga ARS em sab lo ke ngunu help em pala, rit ba i, ok, ijga ngun ga nunuk higem dipat dipat lo ke scheme apply nam higem si ngun yo chin apek ma, kuju nge ke au menge ba. Office lo kam em hek la chin bank lo em rekurom ngunu, apek ka rekuma ridu ngun nam anyi go bank yo chin ngunu. Clear ba jam manam laga ba ngun nam chin. Ngo officer ga dem chi request dak na, nge ke bank lo kem chi ngo request dak na, aken go em ba ngok women go. Ngo ego rika la pe em la, alu ba arom nun, alu details em jab jiru la ka. Ngo kaka nam office lo women e atram chin. Ngom alma be tar la pe rugre ngo hek dang na. Women e ala ngo mu officer ne ago mai go jab kare merem chin. Achap kaina dur kum nentai kuma i. Emre am dumpa la aken madu. Achap bo chin anyi go tarik go jab tele nen ro maldu. Anya me re go hi red kuba. Achap bo al nyi kumam dutum ro kum ne alo dak de nam chin ngo ekem chin endak ke de. Emren me officer ga de ngo hekna platform lo ngo request du anya mam ladies em sin anyi important jiru laka, ek pak go minne go karem chi details em jab jiru laka i, yom che me lel abe du em la, me dak na, oke iji secretary sir ga, state secretary sir, kuju menge ba ngun ga self help group lo, CMARC scheme 2026-27, ema higi, new scheme go ija hogo ngo hilo ako go knowledge go pat ba i. Emre no one PLF, one scheme i. One CLF, one scheme em tu. Emre me ngunu Leparada district ga CLF under lo ngun adna. Ngun ga PLF munuk under lo adu i. Em higim chin ngun ga CLF madam sir ga dem chi japa hit lape. Hekna scheme go ngun hilo tatla, tatba amla, new go tatba amla, medang na ma jalba medang na. Oke, aken na, nun ga dipat dipat sir ga nun nam chingo hek dak na. Nul ga scheme aken go ana, ain go ana, um go ana, am dui. Atmanirbhar em chin. Achabo, pura achabo gam ne, receive duk na ni. Ngun anya ma higi, ngok anya ma pura dudu. Loan em bosom la ko i. Konye ngun em loan police yo hede kula, ya. Ngun em gok de kula, atir kapu tapu be, loan lo ngun em pasai de kula, amla, ekke ngun bos doko. Ija da nyi o chendu ku, loan lo, ekna go subsidy kad na nyi. Ekna go benefit pad na nyi. Ija nyi ta chendu ku. Lekalo, ngun em chi loan lat ka, loan lat ka, amla, chuma bos toku. Ana baga de, ocho loan la de ram poto jit mam la ko i. Ek self help group na sir, embai, aise hua tha, matlab, ida kakunam Atmanirbhar aba aba loan, eklo em emrit kuna nyi emla. Ngunu, chendak ko i emrin ma hilo, ngo chin hogo, yo ke bago di emla men me ngom chin, nge ke higi au, ngunu, hi nge ke president munu, organizer committee munu, hogo apa do be emla. Ngo kam nem chin, me pala men nam lega be. Ngo chi mai eke jam dak na, emren me ngo ke women ajen gadam hilok lok ke kaju ngun chin. Ajek ajek go hek ke Atmanirbhar em chin ngun. Ajek ajek go maka ngur lak jukem i. Acha bo tete yo malakure ngun chi maka ngur lak juke. Oke ngun nem. Mampal ahua manam nyug mam chi ngun ngun achap kai nam chi romi re. Emren me. Ngo ma higem ne anyi go himot ba tadak ku ke i. Emren me. Ngo kag mem hok menter dak na. Thank you. Ngi ke Leparada ke Kisan Morcha ke president achi no manji ko ngo 2 minute ko time jidak na no anji atka. Naruam sorry kodak nai, koju anjing men barik re, eji madam nge ke development nari ak nam ngochin. Hilo ke menam mun mem anjing mem menjip ku plek dui. Ek laga be garap riti dang na, en me nge ke naru ke mege mogo hinam Honorable MLA madam, oke HOD gade, Oke, hilo ga naru takam akum ne ngek farmers gade. Arun me, madam, no tu iji within short period hogo aken aken farmers gadek men mang kaka hig ngek makte nyomar, oke ngek kete doyom, oke hig anymunu, oke hig ngek atnya aken, oke aber kargo. ऐसा ऐसा farmers है, oke sago te sin बहुत मतलब progressive farmers है, toke hilo ama daru ba chingkadu. Emrun me, kisan ngeke farmers ajen gade. Madam ge, mana meke ekta aim go kadu ki ija ege makte chim mempaji ge banyo 3 years ara hogo ngek age product te, mane lepara da hogo market lo nemplek du. Ema istu kakana ma aken akne cabbage am chi je makte pugla angge ba alogono ngek atnya ken chin group lo jila ngmi ngom mempajit ke. Ki hilo al Saturday market al galik ton me within mane half hours loi aken akne lacharil pamana chen aj tore kum ine ku ba am doi. Emrin me cabbage, seasonal vegetable especially hik motor se chin be kaken baril dudu. Emrin me aken akne rukum rupa hila hek boltu narwa jama boltu. Yaka go nenta du, em hogo market hogo supply nel dorem tu ngun Assam bokem lachin cham kumare, aiga murko aiga ara loi alakita du. Madam ga ekna mane mike vision ego kadu. Arun me em rinam laga be ngunu yona chija bre him anyi go disturbance kadu nam alogono ngun discussion me madam chin tolik gen me. Holu aba higi ja akan akne menge ba holu higi majab disturb du. Ngunu rikka manyi em ritku me him bir vegetables lik tanam laga aku em holu em rak pelek dui. Ega ngek farmers ga da maj ba taklif jidu. Ek laga, iji madam nom ada kogo, nom mempa jidak na ngunu already kagajam chin department em forwarding bom la ne chin note sheet em alogon mojka. Oke ngo Gumsen sir ne chin mempa to ba oke higi Lingdum sir ne la secretary sir ne chin hirgal ka ngo romin hinam bachin jamin itu nai कि ये चीज को आप लोग जैसे भी करा देना है। Arun me madam no yame rijo bem alogon WRD em chin kum toka engka oke be dari bem chin, padi hek bem chin kum toka engge nam me. Rela chin ngun kaka nam me iji entire area em ragla kudda chin. Hik chin aldu ragji bolo rigre ngok kadu nam me da ngunu anyi em ne at least 10 progressive farmer जो market में सामान को ला रहे, em ne holu em no anyi go subida jiru bolo, ek munu, em mun nang katla aken akne riden ga dege encouraging lai, are hik munu alba riduna emla, oke, nok gari ba supportive na leader go kala, em ba rilen jiram. Hige ngik area hoke nok menam monam, ijio aba menam monam hige success dia dom lang okado, em madam no, em ne nuk SIDF lok lachin bayo, any scheme nuk, any government ek lok lachin, hini anyi go ngunnam bago ajru laka, especially turbine daru sago oke, basar hok laga bai, em ngo anyi go ke mengken jite ba, anyi gara pridi dang nana, jabki mane ngi ke production e marketing nendu na ke, lekin bam ebel nam laga ba ngi ke source anyi go holu hokor yo karbar rima dak emla him anyi go nom mengken jite bam dak din dak rap nang de. Thank you.